Видза оланныд, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Олӧны ыджыд лачаӧн. В валенках хожу. Показать валенки? Юркарса Октябрь шӧртуйын олысьяс виччысьӧны выль оланінъясӧ вуджӧм. Мам-батьлӧн корӧм серти. По подсчётам наших специалистов, требуется немалая сумма, порядка 25 миллионов рублей. Регионса правительство да дзоньвидзалун министерство уджалӧны медводдза типа сахарнӧй диабетӧн висьысь челядьлы клеш системаӧн могмӧдӧм вылын. Мый виччысьӧ культура юкӧн? При подготовке проектно-сметной документации у нас есть возможность заявиться в федеральные адресные программы по привлечению средств из федерального бюджета. Регионса парламентын видлалісны культура да туризм сӧвмӧм. Комиын пасйӧма ковидӧн висьысьяслысь ыджыд лыдпас. Бӧръя лунӧ 381 морт. Во сайын медуна вӧлі декабрь 13-ӧд лунӧ. Сэки пасйылісны 398 нёрпалысьӧс. Бурдісны 179 морт, пӧрӧсыс нуис олӧм республикаса ӧти олысьлысь. Регионса школаясын дистанционнӧя велӧдчӧм вылӧ оз вуджӧдны. Та йылысь юӧртӧ республикаса велӧдан министерство. Ведомство серти, медводдза четвертьын карантин вылӧ тупкысьлісны ӧткымынъяс Роспотребнадзорлӧн тшӧктӧм серти. Велӧдчисны дистанционнӧя. Но ӧні та йылысь сёрни оз мун. Анкетаяс та кузя разӧдны вермасны муниципалитетъясын. Но министерство татшӧм тшӧктӧм эз сетлы. Комиын дзоньвидзалун министерство да республикаса правительство уджалӧны медводдза типа сахарнӧй диабетӧн висьысь челядьлы флеш-системаӧн могмӧдӧм вылын. Сы отсӧгӧн позяс бура туявны вирысь сакар. Оз ковмы челядьлысь 15-ысь кымын чуткыны чуньяс. Но Либра системаыс оз пыр дон босьттӧг лекарствояс сетан лыдӧ. Сы кості Россияса сизим регионын тайӧс пыртӧма нин. Комиын юалӧмсӧ кыпӧдісны мам-бать. Тайӧ лунъясӧ мытшӧдсӧ видлалісны Канму сӧветлӧн дзоньвидзалун, физическӧй культура да спорт кузя постояннӧй комиссиялӧн чукӧртчылӧм дырйи. По подсчётам наших специалистов, требуется... Миян специалистъяслӧн лыддьӧм серти колӧ оз этша сьӧм, 25 миллион шайт. Та кузя ми уджалам регионса правительствокӧд. И артмас кӧ вичмӧдны сьӧм, глюкоза туялан система пыртасны колана списокӧ. И миян челядь кутасны доймавтӧг туявны вирысь сакар. Талун Комиын сакарнӧй диабетӧн висьӧны 287 кага. Мед нёрпалӧмыс водзӧ эз мун, колӧ пыр туявны вирысь глюкоза. Владимир Путин кырымаліс Арктикаын сӧвмӧдӧм йылысь тшӧктӧм. Кабалаас пасйӧма Комиын уджъяс йылысь. Кыдзи ставсӧ пыртасны олӧмӧ, республикаса Канму сӧветын сёрнитісны промышленник да ас вылӧ уджалысьяс. Надежда Бушеневалы кыв. Арктика сӧвмӧдӧм зэв тӧдчана документ. Сы подулын мӧвпавсьӧ Сосногорск — Индига кӧрт туй нюжӧдӧм. Сылӧн кузьтас 559 километра. Суткиӧн вермас мунны 122 поезд, мый сетас позянлун содтыны тӧвар новлӧдлӧм. Из опыта проектирования... Ӧти туй кузя суткиӧн вермас мунны 38-40 поезд. А ми вермам стрӧитны кык визя туй, мед ӧтпырйӧ кык поезд орччӧн вермисны мунны. И луннас позяс новлӧдлыны 67 миллион тонна груз. Порт Индига проектлӧн медшӧр юкӧн. Сы гӧгӧр ӧтувтчӧ уна уджтас, но сы дорӧдз воӧдчӧм могысь колӧ кӧрт туй кындзи и машина туй лӧсьӧдны. Сыктывкар — Ухта — Печора — Усинск — Нарьян-Мар маршрут кузя юкӧнъяс дзоньталасны. Тайӧ весиг эм президентлӧн индӧдын. Мы понимаем, что... Ми гӧгӧрвоам, мый талун берег дорӧдз сьӧкыд воӧдчыны. Та вӧсна ӧні медшӧр уджъяс заводитам ю дорсянь. Став стрӧитчан да монтажнӧй уджъяссӧ сысянь панам. Стрӧитчан инын вывті уна колана материал. Тані и из, и лыа, и щебень. Уджъяс нуӧдігӧн кутасны вӧдитчыны медся выль технологияясӧн. Для районов Крайнего Севера экологические проблемы... Ылі войвылын олысьясӧс ёна майшӧдлӧ вӧр-ва, сылӧн сӧстӧмлун. Та вӧсна асланым уджын ми пыр вӧдитчам выль технологияясӧн. Порт стрӧитӧм серти нуӧдӧма нин став колана инженернӧй арталӧмъяс. Водзӧ видлалӧны проект серти тырмытӧмторъяс. Декабрын дась уджтас вӧзъясны федеральнӧй шӧринлы донъялӧм вылӧ. Индига порт сетас миян экономикалы выль воськов. Мы получаем большой хаб. Тайӧ 80 миллион тонна груз. Орччӧдны кӧ Суэцкӧй каналті, колян во муніс 33 миллион тонна груз. Панамскӧй каналті 27–28 миллион тонна. А миян дзик мӧд лыдпасъяс. И ми ставӧн гӧгӧрвоам, мый тайӧ сетӧ экономикалы. Арктика сӧвмӧдӧм ӧтувтіс нацпроектъяс, гырысь котыръяслысь инвестиция уджтасъяс. Миян республикалы тайӧ медводз войвыв каръяс сӧвмӧдӧм. Экономика вылӧ выль видзӧдлас да выль позянлунъяс. Кыдзи сӧмын тайӧ логистическӧй туйвизьыс ладмас, войвывса муяс петасны выль тшупӧд вылӧ. Налы воссясны выль позянлунъяс. Надежда Бушенева, Анна Зубарева, Евгений Стокоз, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. Комиын водзӧ мунӧ йӧзӧс важ оланінысь вуджӧдӧм. Но сӧмын юркарса Октябрь шӧртуйын олысь йӧзлӧн лачаяс пыр этшаджык. Виччысьӧны тайӧ лоӧмторсӧ 10 во нин. Медся ыджыд мытшӧдыс — патераясын кӧдзыд. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажын. Олысьяс ас вынъясӧн дорйӧны керкаяс. Кӧні сюрӧ подув, ёнмӧдасны кутшӧмкӧ ковтӧмторӧн либӧ ӧшиньяс тупкалӧны дӧскаясӧн, мед эз пыльт. В валенках хожу. Показать валенки? Сейчас сниму, подождите. Вот валеночки мои. Вот в таких я хожу. И зимой, и летом. Пытаемся сделать что-то, чтобы не продувало. Продувает все стены. У нас тоже всё продувает, аж промерзает на втором этаже даже. Так что ужасно, ужасно. Хотелось бы, конечно, получше, а дождёмся мы или нет. Стенъяс розяӧсь, вевтъяс виялӧны, подъездъяс ӧдзӧстӧмӧсь. Дома нужно сносить, потому что, допустим, вот Невельская, 73, да, там очень холодная квартира, там буквально какой-то год, когда была холодная зима, дверь была инеем покрыта, очень холодная квартира. Видимо, тут неправильно система отопления как-то выстроена, потому что на втором этаже ходят буквально в трусах, а тут вот люди в зимней одежде буквально. Вот поэтому я думаю, что дома здесь дряхлые, они своё изжили. Ой, на первом этаже очень холодно. Я живу на втором этаже, более-менее так ещё, а на первом холодно. Там же всё гнилое, там всё сгнило. Даже вон местами фундамента нету. Они тоже не ходят, никто ничего не проверяет. Коммунальщикъяс ыстысьӧны век сы вылӧ, мый керкаяс киссян выйын. Олысьяс оз вештысьны капитальнӧй ремонтысь, со и дзоньтасьны нинӧм вылӧ. В доме холодно. Вот сейчас ещё минус 3, минус 4, а мы уже ходим в тёплых флисовых кофтах. Вот. И ещё такая проблема у нас. Стояк проходит вот непосредственно в нашей квартире с холодной водой. И её, эту трубу, никто утеплять не собирается. И каждую зиму она мёрзнет. Мы по много раз за зиму вызываем аварийную службу, которая нам её отогревает. Отогревает, не знаю, к сожалению, наверное. Но молчать уже просто нет сил, потому что отогревают горячей водой, которая течёт, с батареи берут, да, и прямо по 2 часа могут лить, ну, как бы под пол. Вуджны выль оланінӧ тайӧ керкаясын оз нин мӧвпавны, ӧд сымында во нин виччысьӧны, и ставыс весьшӧрӧ. Земельные участки не просто так изымаются. Быд патера колӧ медводз ньӧбны. Прӧста сідз оз артмы юкны выль оланін. Администрация донъялӧ воддза оланін, мый ыжда сійӧ, кутшӧм сылӧн доныс. Сӧмын сэки выль керкаын юкӧны жыръяс. Октябрь шӧртуйын олысьяслы оз ков майшасьны. Тайӧ районын бура ӧні овмӧдӧны. Йӧзӧс вуджӧдалӧны. Ӧд керкаясыс сэтшӧм важӧсь, и овны сэні некутшӧм корӧмъяслы оз лӧсяв. Чередын вывті уна морт сулалӧ. Тайӧ киссьӧм оланінысь уна челядя семьяяс. Регыд кадӧн ставнысӧ, дерт, он вуджӧд. Эм уджтас уна судта керкаяс стрӧитӧм серти. Мед 25 этажъяса вӧліны керкаясыс. Но карса уна олысь талы паныд сувтісны. Оз пӧ лӧсяв архитектуралы. Но прӧст муыс карын этша. И буретш уна судта керкаяс вермисны венны череда мытшӧд. Кытчӧдз юалӧмсӧ видлалӧны, вензьӧны этажъяс серти, йӧз ёрд пыр тышкасьӧны ас патераяс вӧсна. Видзӧны кад да сьӧм. Ӧні ми недыр кежлӧ сувтлам, рекламалӧн кад, видзӧдӧй. Республикаса опера да балет театр дзоньталӧм кузя проектно-сметнӧй кабалаяслӧн канму экспертиза лоас вӧчӧма локтан во помӧдз. Та йылысь висьталіс культура министр Мария Балмастова парламентын культура да туризм сӧвмӧм канму программа видлалігӧн. А со вужвойтырлӧн шылада драма театр серти документъяс экспертиза вылынӧсь нин, и уджъяс вермасны заводитны матыстчысь во заводитчигӧн. Кыв сета Елена Кононовалы. Республикаын культура юкӧн сӧвмӧ колана туйвизьӧд, пасйисны регионса депутатъяс. Йӧзӧн бӧрйӧмаяс асьныс аддзылісны, кыдзи библиотекаяс вуджисны модельнӧйӧ, шылада школаяс могмӧдӧны инструментъясӧн, сиктса клубъяс дзоньталӧны да выльмӧдӧны сэтчӧс оборудованиесӧ. Комиын джын культура керкасӧ бурмӧдісны нин, мукӧдыс виччысьӧны ассьыныс чередсӧ. Сиктсаяс вылӧ сьӧмсӧ сетӧ «Культура» нацпроект серти федеральнӧй бюджет. Карсаяслы отсӧг сетӧм могысь зільӧны пырӧдчыны мукӧд программаӧ. В неудовлетворительном состоянии находится 23%. Культура керкаяслӧн 23 процентыс шогмытӧм выйын. Республика сувтӧдіс мог шымыртны ставнысӧ. Медводдза муниципалитетъяслы колӧ дасьтыны проектно-сметнӧй документация. Та кабалаяснас позьӧ пырӧдчыны федеральнӧй программаясӧ, медым сьӧмсӧ кыскыны федеральнӧй кудйысь. Тадзи Паджгаын 21-ӧд воын эштӧдасны социокультурнӧй шӧрин, квать стрӧйба дзоньталасны, 17 культура керкалы ньӧбасны выль оборудование. Эм юӧр и республикаса кык театр реконструкция йылысь. Опера да балет театрлы кӧсйӧны артавны кымын сьӧм ковмас выльысь стрӧитчӧм вылӧ. Кабалаясӧ мӧд во помас донъялас канму экспертиза. А со шылада драмтеатр виччысьӧ нин вочакыв. Проектсӧ кӧ ошкасны, уджсӧ панасны мӧд во пансигӧн нин. Сегодня, как я уже отметила в своём докладе, мы ждём Талун ми виччысям смета донъялӧм, медым позяс дзоньтавны концертнӧй заллысь вевтсӧ. Сэсся труппаыс вермас бӧр вуджны аслас стрӧйбаӧ. А со стрӧитчӧм либӧ стрӧйбасӧ дзоньталӧм йылысь тайӧ сёрниыс мунӧ профсоюзкӧд, кӧні меститчӧ театрыс. Ми накӧд пантасьлам и вермам стӧча шуны, кутшӧм помшуӧм лоӧ. Комиын «Культура наследие» программа серти бӧръя кык восӧ вӧчисны зэв ыджыд удж. Дерт, аттьӧ колӧ шуны республикалӧн 100 вося паслы. Буретш гаж кежлӧ вичмӧдісны уна сьӧм, медым выльмӧдны архитектура памятникъяслысь стрӧйбасӧ, фасадсӧ да монументъяс. Но мӧд во гӧгӧрвоана нин, мый татшӧм нимкодь серпасыс оз ло, и мыжа тайӧн пандемия. Кызӧн сьӧмыс мунӧ ковидкӧд тыш вылӧ. Но та вылӧ видзӧдтӧг управление ассьыс могъяс и водзӧ кутас збыльмӧдны. Ӧтиыс на пиысь — кутасны индыны да вынсьӧдны памятник стрӧйбаӧс гӧгӧрмусӧ. Это тоже достаточно дорогостоящее мероприятие. Таво вӧчам квайт проект. Мӧд во, чайта, сымында жӧ, но ӧтиыс лоас зэв ыджыд. Сэтчӧ пырас Сыктывкарлӧн 56 стрӧйба. На гӧгӧр оз кут позьны кыпӧдны мыйсюрӧ. На бӧрся кутасны дӧзьӧритны торъя корӧмъяс серти, колана ногӧн кутасны дзоньтавны. Пандемия вӧсна вежсьӧмъяс вӧлісны и туризмын. Медводдзаыс — туристическӧй агентствояс да могмӧс сетысь овмӧсъяслӧн лыдыс. 2019-ӧдын кӧ вӧлі 228 котыр, таво 24 вылӧ этшаджык нин. Но та вылӧ видзӧдтӧг туристъяслӧн лыдыс Коми мулӧн медся мича инъясӧ эз ло этшаджык. Маньпупунёр, да и национальный парк, Маньпупунёр да национальнӧй парк, Манарага да Народнӧй гӧраяс талун зэв ёна кыскӧны туристъясӧс. Национальнӧй паркӧ воысьяслӧн лыдыс содіс 15 процент вылӧ колян во серти, а заповедникӧ 19-ӧд во серти туристъяслӧн лыдыс содіс кык да джын вылӧ. Но кӧсъям кӧ ми, медым Комиын туризм сӧвмис тыр ӧдӧн, колӧ дасьтыны торъя канму программа, вӧзйисны депутатъяс, медым мӧд во нин видлавны сьӧмӧн могмӧдӧм. Колӧ донъявны, кымын шайт ковмас да артавны доходсӧ. И кыдзи пасйӧны муниципалитетъяс, нӧшта колӧ дзоньтавны туйяс либӧ Комиын туризмын. Сідзи коляс мича буклетын. Елена Кононова, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Уна челядя семьяяслӧн Сыктывкарса котыр да «Штурвал» психологическӧй отсӧг сетан шӧрин пырисны «Многодетная Россия» ставроссияса форумын водзмӧстчысьяс лыдӧ, мый муніс Москваын. Петкӧдчисны 50 котыр. Миян землякъяс «Семейный маяк» уджтасӧн. Регионын олӧмӧ сійӧс пыртӧны кык во нин. Могыс — отсавны регионса уна челядя семьяяслы, вермытӧм ныв-зонмӧс быдтысьяслы. Уджтас подулын Сыктывкарын пыр нуӧдӧны вебинар да тренингъяс. Гортас уджалӧны травматологъяс. Начали мы потихоньку собирать группы «Равный равному». Ми заводитім чукӧртны котыръяс. Мам-бать сёрнитӧны ӧта-мӧдыскӧд, юксьӧны тӧдӧмлунъясӧн, венӧны сьӧкыдлунъяс. «Семейный маяк» ставроссияса форум дырйи донъялісны вылӧ. Миян уджтас пырис 50 медбур лыдӧ. Программа форума была очень насыщенная. Форумлӧн программа паськыд. Ми кык лун эг петавлӧ бизнес-шӧринысь. Юӧрыс уна вӧлі, уна выльтор. Нимкодь, мый уна тор тӧдам тшӧтш и вӧдитчам ас уджын. Форум бӧрын лоӧ кырымалӧма Москваса уна челядя семьяяс котыркӧд сёрнитчӧм. Ну а «Семьялӧн маяк» уджтас водзӧ кутас зільны республикаса уна челядя семьяяскӧд. Комиын мыж вештанінлӧн «Сапсан» юкӧнын куим зільысь дорйисны краповӧй беретъяс. Найӧ вичмӧны медся збой да вынаяслы. Миян боечьяс бура петкӧдчисны Мордовияын ставроссияса панйысьӧмъясын. Медбӧръяс ним вӧсна тышкасисны 41 регионысь 84 окотитысь. Старт водзын неыджыд разминка, ӧд водзын 12 километра кузьта марш-бросок. УФСИН-лӧн 41 регион петкӧдлысь дасьтысьӧны старт кежлӧ, и со автоматлӧн залп, и боечьяс петӧны дистанция вылӧ. Сувтлыны оз позь, став испытание мунӧ дугдывтӧг. Противник лыйсьӧ бокынсянь, колӧ кужӧмӧн дзебсьыны, ранитчӧмаясӧс нӧшта колӧ удитны петкӧдны. Водзын нюр пыр туй венӧм, киясас оружие да противогазаӧсь. Газы! Газы, блядь, все! Газы! Газы все одели, противогазы! Самое трудное сейчас будет. А водзын нӧшта сьӧкыдджык испытание. Боечьяс сдайтӧны лыйсьӧм серти зачёт. Оружиеыс кӧ кӧтасьліс трасса венігӧн, сідзкӧ и лыйсьыны бура оз артмы. УФСИН «Сапсан», Республика Коми. Готовились? Спецназу! Лыйсьӧм бӧрын сӧмын 16 боеч петӧны водзӧ, на лыдын и Коми УФСИН-ысь куимнан сотрудник. Ӧні налы колӧ штурмуйтны ыджыд судтаа стрӧйба. Задание вылӧ 30 секунда. Граната! Вниз, вниз! Скорее, скорее, скорее! Давай, давай, давай! Давай, красавчик! Тані и огневӧй подготовка, и акробатическӧй упражнениеяс колӧ петкӧдлыны. 12 минут и дыр виччысяна финал. Бои длятся 12 минут, 12 минут с разными. Бой мунӧ 12 минут. Инструкторъяс пыр вежласьӧны быд 3 минутӧ. Но колӧ ставныслы паныд сулавны, тышкасьны бура киӧн-кокӧн. Комиысь боечьяс дистанцияысь эз кежны, воисны помӧдз, налы кыпыда сетісны краповӧй беретъяс. Тайӧ награда дорӧ воӧдчӧны быд сотрудниклӧн мӧвп. Спортсмены, которые участвуют в спорте высших достижений, для них это, соответственно... Спортсменъяслӧн медвылыс награда — тайӧ олимпийскӧй медаль, а коді служитӧ спецподразделениеын, налӧн медшӧр мӧвп — шедӧдны краповӧй берет. Тайӧ медвылыс шедӧдӧм. Тайӧ гӧра кодь, кытчӧдз воӧдчан, и ми тайӧс вӧчим. Татьяна Супряткина, Наталья Юрина, Константин Куратов, «Юрган» телеканал. Сыктывкарса «Строитель» бергӧдчис ас стадион вылӧ. Спортсменъяс видлісны выль йи, ӧд выль сезон пансьӧ тайӧ воскресеньеӧ. Казьтыштам, республикаса стадион дзоньталӧм вӧсна ковмис тренируйтчыны Эжваса «Бумажникын», ворсны мукӧд каръясын. Павел Королёв аддзысьліс хоккейын ворсысьяскӧд. Бӧръя лунъясӧ ёна нин шондӧдіс, и став усьӧм лымыс удитіс нин сывны. Но шӧр стадион вылын век на тӧв. И гоз-мӧд минутын мысти нин татчӧ петасны «Строительлӧн» спортсменъяс. Ӧд регыд нин пансяс выль ворсан сезон. И со тыдовтчӧны «Строительын» ворсысьяс. Найӧ надзӧникӧн матыстчӧны ворсан эрд дорӧ. Оз тэрмасьны петны сы вылӧ конькиӧн. Медводз йисӧ донъялӧ котырлӧн медшӧр тренер Павел Франц. Сылӧн киӧн ӧвтыштӧм бӧрын йи вылӧ сувтӧны и мукӧд ворсысьяс. Сэк жӧ котыр оз нин медводдзаысь тренируйтчы выльмӧдӧм стадионын. А талун нин котыртасны Кировса «Родинакӧд» ёртасян аддзысьлӧм. Та вӧсна ставныслы долыд, тшӧтш и болельщикъяслы. Ӧд ёна нин бырис гажыс асланыс трибуна да йиысь. Начну с того, что, да, мы 2 года были. Ми кык во кежлӧ кольлім асланым стадионтӧг, ворсім Эжваын. Ӧні ми бӧр воим выльмӧдӧм стадион вылӧ. И тані ворсӧм да тренируйтчӧм боксянь зэв уна позянлун. Та вӧсна Россияса чемпионат кежлӧ кутам дасьтысьны нӧшта на бурджыка. Уже надоели все эти поездки лишние и так далее. Дышӧдіс нин ӧтарӧ-мӧдарӧ ветлӧмыс. Кутам бурджыка на ворсны, ӧд орччӧн лоасны болельщикъяс да семья. Сэк жӧ локтан турнир донъялас вынъяссӧ оз сӧмын «Строительлысь», но и стадионлысь. Ӧд сійӧс лӧсьӧдлісны мирса чемпионат кежлӧ. И такӧд йитӧдын ордйысьӧмъяс дорӧ содіс зэв уна содтӧд корӧм. Сідз, матысса ворсӧм вылӧ болельщикъясӧс кутасны лэдзны Коммунистическӧй улич боксянь, медводдза пыран инті. Та дырйи корасны QR-код. Справка, мый ті висинныд нин ковидӧн, либӧ ПЦР-тест. Ну, это вообще комплекс мероприятий, который направлен. Ми ӧні дасьтысям мирса чемпионат кежлӧ. Строительлӧн ворсӧмъяс дырйи ми кутам видзӧдны, кыдзи кутас уджавны йӧзӧс видзан система, кыдзи кутасны лэдзны стадион вылӧ болельщикъясӧс. Тыдовтчасны кӧ мытшӧдъяс, ми вермам бырӧдны найӧс мирса чемпионат кежлӧ. Павел Францлӧн котыркӧд аслас йи вылӧ петасны и мача хоккейысь ворсан спортшколалӧн быдтасъяс, кодъяс дыр жӧ виччысисны стадион восьтӧм. Регыд налӧн тшӧтш пансясны тренировкаяс. А Россияса чемпионат пансяс тайӧ воскресенье. Медводдза ворсӧмын «Строитель» кресталас клюшкаяс «Мурманкӧд». Павел Королёв, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аддзысям. Видзӧй асьнытӧ, быть новлӧй маскаяс.